Massakkut takussavarput Petunia Nerleq sianiitsoq. Ullaat ilaanni Nerleq sianiitsoq Petunia pisuttualerpoq. Ingerlaatigaluni niviukkat piluttallu oqummiuttarai. Taamaallunili siornatigut takusimanngisaannakkaminik nassaalerpoq. Sunami taavaana? Sunapalaakasikkuna? Nerineqarsinnaagunanngivippoq. Ila kisianni soorlu taamaattumik takusaqarnikuullunga. Uffami. Piitap atuarfimmiit angerlaraangami taamaattoq unermittarpaa. Atuagarmiuna? Atuagaq. Eqqaamanerlunngikkumalu Piitap ataataa oqartartoq tusaanikuuara tamakku pingaarutilerujussuusut. Tamakkuninngaanniit nuannarinnitut silatoorujussuanngortarput. Tassami taamatut oqarpoq. Taavalu Petunia eqqarsarsuataalerpoq. Tassami. Atuagarmi nassatariinnalerukku silatoorujussuanngussaanga. Taavalu sianiitsumik taasarunnaassavaannga. Tassalu atuagaq unermiliuppaa, sumiikkaluaraangamiluunniit iperassaarluinnarpaa. Maannalu paasigamiuk silatuujulluni pingaakujuttorujussuanngorportaaq. Malangaannalerluni taamaattumillu qungasiat takuneruleruttuinnarpoq. Kuup angutivissap Petuniap allanngornera malugeqqaarpaa. Immaqami Petunia sianiitsuissuunngikkaluarpoq. Atuagaateqarpormi silatorpasissorujussuullunilu. Allattaaq Petunia silatuusoqilerpaat naluligaqaraangamillu ajoqersuuteqqusalerlutik. Petuniallumi ikiorusuttarpai aamma aperineqanngikkaluaraangamiluunniit. Petunialumi suli pingaakujunnerulerpoq qungasialu suli takineruleraluttuinnarluni. Ullut ilaanni Petuniap tusaavaa nersussuup kukkukooq angutiviaq apererpallakkaa: Niaqquit qaavaniittut aappaluttut suunuku? Nersutaasivittummi aappalutsigaat. Tassa aaga, aaga taamatut qalipaateqarami. Asuliuqalunnak, uangami aamma aaqarpunga kisianni aappaluttuunngilanga. Aappaluttortatinuku nersutaasiviup qalipaatissaanik qalipanneqarsimasut taamaattumik aappaluttuupput. Ila sianiingaarassi. Naasorissaasumukku Futifar aappaluttortalersimagaa kukkukuut sorliit manniliortarnersut immikkoortissinnaajumallugit inissaqarniassammatami. Petuniali allanik aamma isumagisassaqarpoq. Kukkukuut inaanni kukkukooq qarlualuutigaluni angalaarpoq paatsiveerussimarpaseqaluni. Aa, Petunia. Kukkukuuaqqat angalaaqatigigakkit ilannguat tammaagunarpara. Naasoqassaasoq oqarnikuugami qulingiluaateqartunga. Kisitsillaqqippallaanngitsuugamali Petunia silatooq. Tammarsimannginnersut kisitsialakkinaat. Soorunami Petunia oqarpoq: Tamaat atagu, atagu, pingasut imertarfimmiipput, pingasut nerlersuisarfimmi, pingasullu illit najorpaatsit. Tassa 3 gange 3 assingaasas. Tassa arfinillit qulingiluaniit ikinneruppaat. Naamik, arfinillit qulingiluaniit amerlanerupput, Petunia oqarpoq. Amerlanerujorujussuupput uumaannguaq. Qulingiluaniit amerlaneruppat ila arraa. Nammineq pima amerlassusaat naammaginngikkaluarneramik. Ilami suminngaanneerpammi taava? Aja, tassa nuannaaleqqissinnaajunnaarpunga. Ila kukkukooq arnaviannguakasik. Petuniali aamma allanik isumagisassaqarpoq. Narsaammi takulerpaa qimmeq Viffa nunamiit nuisalaartoq. Ikiortissannik, ikiortissannik! Viffa suaartarpoq: Niaqquaq kaninat sisianut tattoqisikkakku persinnaajunnaarpara, ikiortissannik. Ikiussavakkit, nalunngilara aallaaniat sisini qanoq anisitsiniartarnersut pujorisarput, utaqqilaaginnaq qisussarsioriarlunga ikiussavakkit. Taava Petuniap silatooq kaninap putuliaasa ilaata paavagut ikumatitami ikitsivoq. Viffa ipilivilluni niaqquni sisimiit anillatittukassaavaa pangaliinnarlu qimagulluni. Sorlummiguummi uusimagami. Ila Viffarinnguakasik Petuniali aamma allanik suliassaqarpoq. Ungalumi Hiisti Ali naapippaa kiguserisorujussuaq. Petunia, Ali nimaarpoq. Toquliippunga silatorigavilli ikiorsinnaajunnarsuarma. Soorunami. Aatsarit. Qaatsariarit. Ila arraa kakkaak kigutitit amerlammata taanna qamiuna kiguserivutit. Uangami isigeriannga kiguteqarpunga naamik ila. Taamaattumimmi kiguserineq ajorpunga. Ikiussavagilli kigutitit tamaavisa piiassavakka utaqqilaaginnarat pussuutissarsiulaariarlunga. Aalilli pussuutit utaqqilersaanngivippai kigutaarunnissanimi annilaagileramiuk kiguserinini eqqaaqqinngisaannarpaa. Petuniali aamma allanik suliassaqarpoq. Qitsuara puskini orpimmut majuarsimavoq atersinnaajunnaarsimallunilu. Tappikanilu miaariartuinnalersimammat ikinngutaasa Petunia qaaqqutippaat. Ikiuussinnaanera nuannaarutigaara. Nalunngilluinnarparalu qanoq ikiorsinnaaneripput tamassimi takusinnaavarsi arlaannassiluunniit puskini angusinnaanngikkaat taamaattumik ikioqatigiittariaqarpusi. Qaleriiaariarussi angusinnaalissavarsi ajornartoqanngilaq. Grisen op på æslet, geden op på grisen, fåret op på geden, pattegrisen op på fåret, kalkunen op på pattegrisen, anden op på kalkunen og hønen op på anden. Så råbte Taavali nersussuaq suaarpoq: Tassa artuliippassi! Tassalu nunamut aqullaarluni siutitooq uumasullu allat qaleriiaatinik nakkaatillugit. Puskinilu annilaangaarami qaleriiaartorsuit qaannut nakkarami annerpoq tilluusaleqqalunilu. Torrak! Tassa puskini aqqareerpoq, Petunia oqarpoq. Petuniali allanik suliassaqarpoq. Pingaakujunneruleraluttuinnaramilu qungasia suli talligaluttuinnarpoq. Narsami pisuttuarluni ikinngutini naapippai karsersuaq isiginnaaraat. Aa, Petunia silatooq, karsi una kussinermi nassaarput immaqa neriassanik imaqarpoq. Allagartaa atualaarsinnaaviuk? Soorunami, Petunia oqarpoq. Atagumma allassimavoq. Sukkuaqqat. Aap, sukkuaqqat. Qaa, neriniarsigit. Petunia taamak oqaannavissoq ikinngutaasa karsi ammarterasuarpaat sukkuaqqat piniarlugit. Ila susunuku, ilaat uutitersimapput ilaallu annersimaqalutik. Alilu suli nipaatsumik anniarpoq, vifferilu suli nimaarluni angalaarluni. Kukkukuup piaqqani suli sumakuluutigai, kukkukuullu angutivissap aappaluttortani suli aalatissinnaanagit uumasuutimmi tamarmik atugarliuteqarput. Tamakkulu Petuniap pisuussutigai. Pingaakujunnerali silatussusersualu qaartartut qaarnerinillisooq peersitaasimapput. Qungasialu naannerulerpoq siornatigutut iinnalerluni. Kanngusungaarluni maannami paasileramiuk silatuujunngilluinnarnini taavali atuagaq takulerpaa qaartartut qaarmata quppersimasoq. Siornagummi quppersimanngisaannarpaa. Maannalu takulerpaa allanneqartoq naqinnernik atuarsinnaanngilluinnakkaminik. Taavalu ingippoq eqqarsartorujussuanngorlunilu. Paasilerpara silatuusaarutit unermillugit angallatiinnagassaanngillat, qaqatsamiittariaqarpulli. Tassaniitissinnaajumallutillu atuarsinnaalertariaqarpunga. Eqqarsaataasa Petunia nuannaarnerulersippaat, tassalu atuarneq ilinniarnialerpaa. Aatsaammi atuarsinnaaleruni ikinngutini iluamik ikiorsinnaalissagamigit. Petunia isiginnaareeratsigu meeqqat meeqqerivimmi timmiaqqani erinarsortut takussavagut. Aasiaat qassutai angakkuakkat. Illunnguami illoqarfiup avataatungaaniittumi najugaqarpoq ikaartiterisartoq inuusuttoq Janikimik atilik. Piitsuugaluarluni inuunerminik naammagisimaaginnittoq ullut ilaanni naalagarsuarmik arnamik inuusuttumik akiarneqarluni sanioqquttumik takusaqarnissami tungaanut. Sooq maani illuaakasimmiittuaannassaanga, illussaarsuarmi pilluarlunga inuusinnaagaluarpunga. Taamaaliniariartorlu oqarpallappoq: Ikaartiteriuvunga, ujalussiaasaq avitsunnguaq ikaartiterpara. Pisuunnguutissat tusamaasannguutissallu. Ha? Taamaattoqaraluarpat illuaqqami maani inuusimassanngikkaluarpunga. Taamaakkaluartoq pisuunnguutillu pissaanilissuanngorsinnaavutit. Ikaartiteriuarpunga ujalussiaasamik avitsunnguamik, illit pisuussutit takorloortakkatit pigilersinnaaqqullugit. Ila annoraamineq kusanaqaaq. Naalagarsuarluunniit taamak akimatigisumik annoraaminiuteqanngilaq. Pisuunngorniarnerni ikiorsinnaavagit, neriorsortariaqarparmali kimulluunniit oqaatigigumalagu kia ikiortarneraatit. Neriorsuivit? Aap, neriorsuivunga, ilumoorluinnarlunga. Janikkip annoraamernit kusanartorsuit tuniniaasarfimmukaappai. Naalagarsuaq arnaq siornatigut annoraaminernik taamak kusanarluinnartigisunik takusaqarsimanngisaannarpoq. Janikkilu qinnuigaa annoraamernit illussaarsuarmukaateqqullugit. Fyrst. Naalagarsuup arnap aperaa taamatut kusanartigisunik ikaartereqqissinnaanersoq. Taamaaliorsinnaavunga, Jaanik akivoq. Naalagarsuullu arnap aperaa qanoq ililluni taama kusanartigisunik annoraamiliorsinnaanersoq. Tamatumunnga oqaluttuussinnaanngilatit, taamaalioqqusaannginnama. Taamalu oqarmat naalagarsuup arnap qinnuigaa maannamiit kisimi illussaarsuarmiullu ikaartiterissutaleqqullugit. Tassalu maannamiit Jaanik naalagarsuup arnap illussaarsuani kusanarluinnartumik najugaqalerpoq, unnuillu tamaasa Aasiaap ikaartiterissuttarpaa. Ullaallu tamaasa Jaanikkip naalagarsuaq arnaq annoraaminermik kusanarluinnartumik tunisarpaa. Akissarsisinneqartarporlu aningaasanik kuultiusunik. Naalagarsuulli arnap apereqqippaa qanoq ililluni silarsuarmi assissaqanngitsunik annoraamiliortarnersoq. Naalagarsuaq arnaq, annoraaminiliakka tamarluinnaasa ilinnut tunisarpakka, qanorli iliortarnerlunga oqaluttuussinnaanngilagit. Ikaartiterivunga, ikaartiterivunga, ujalussiaasamik amitsunnguamik kuultiusumik. Ulloq unnuarlu ikaartiterivarpunga. Neriorsuinerilli puigorniarinagu. Husk, hvad du har lovet. Naalagarsuarli arnaq uteriittorujussuuvoq. Pisinnaanilu tamakkerlugu Jaanik paasiniaaffigivarpaa qanoq ililluni taama kusanartigisunik annoraamiliortarnersoq. Kialu ikiortarneraa. Ullut tamarluinnaasa iserfigisarpaa oqaluttuuteqqulluni qinnuigartarlugu. Ajuteqqusaarfigisarpaa qujanarniarfigisarlugulu. Suulli tamarmik iluaqutaanngillat, Jaanikkip isertugaatini oqaatiginngisaannarpaa. Ullut ilaanni naalagarsuaq arnaq Jaanikkip inaata matuagut kasuttorpoq. Hun beundrede det sidste smukke Annoraamiliaa kingulliit kusanarluinnarnerarpai oqarlunilu kissaatigalugu illussaarsuarmi suut tamaasa Jaanikkip annoraamiliaanik qallersorneqarnissaat. Qanoq suliarisarnerlugit oqaluttuunniannga, kunngip nuliarsarfigigaminga. Kissaatigaaralu katissutissamik kjoleliutissagimma sapaatip akunnera naatinnagu inigassamik. Jeg nok blive belønnet for det. Sapaatip akunnera qaangiummat illussaarsuarmi suut tamarmik annoraaminermik kusanarnerpaamik qallersorneqareersimapput, naalagarsuarlu arnaq katissutissaminik kjolelisaarluni sassarpoq. Jaanik qaaqquaa oqarlunilu maanna tassa kunngi illussaarsuuliaqatigileramiuk namminerlu illussaarsuani Jaanikkip suliaanut akiliutitut tunniunniarani. Kisianni aatsaat oqaluttuukkuma qanoq annoraamiliortarnerlutit. Taamaaliartorlu nalunaarutigineqarpoq kunngi tikiuttoq. Kunngi tikiuppoq, kunngi Nuummeersorli. Ikaartiteriuartarpunga Jaanik. Ujalussiaasamik amitsunnguamik kuultiusumik ikaartiteriuartarpunga. Malugaaralu eqqarsaatikkut ussernartorsiortutit. Taamaapporlumi. Taamaattumimmi Janikkip illussaarsuaq pigilerusukkamiuk naalagarsuarmut arnamut oqarpoq: Aasiaamuna annoraaminiutikka ikaartitertarai. Taamaanniartorli kuultit tammariasaarput. Aammami kunngi tammarpoq. Ikaartiteriartoq, napasuliamut parnaarunniarsiuk, naalagarsuaq arnaq peqqusivoq. Maanili tassa Aasiak atorfissaarulluinnarpara, Janik eqqarsarpoq. Maannamimmi assassullaqqissusera kisiat isumalluutigeriaralerpara. Taavalu qissivinik uterfigaa maannamiillu nammineq annoraaminermik ikaartiterisalerpoq, kusanangaarmata inuit ungasissorsuarmiilluunniit aggerlutik pisiariniartaligaannik. Atugarissaaleramillu nuannaarutigilerpaa nammineq assanik atorlugit naammassaqarsinnaanani.